So umama wami ke sisinokusi ndinguye. Yes ndingumama wami. Umama wami wandenza ndaba yilento ndiyo. Ndinento ezimbini endizibulelayo kuye. Ezizifundo ezingunaphakade. Indlela wayesokola ngayo sisinokusi wayefanele okokuba undigcinisile ebantwini. Because babekhona abantu ababenokunondigcina ababengcono kunaye ngemali ngendlela ophila. Kodwa umama wami wasokola kunye nam. Ndiyacinga okokuba uba wayendigcinise ebantwini kwakufanele uba namhlanje ndibe ndiyababhatala abo bantu unaphakade. Just to give you one incident or event sisinokusi ukulungiselela uba nombukeli azi basithetha ntoni na. Ndithi sisinokusi andikawuboni umgidi and I don't think uyazuphinda ube khona umgidi ofana nomgidi wami. Umgidi wami ubuye esuthwini tata. Yes sisinokusi. Umgidi wami uyabonisa uba ndifuna ukuthi emntwini umama wami wayesokola athi ayinjalo lonto. Mandikunika umgidi wami uzawuyazi uba umama wami wayeyintoni. Ewe tata. Umgidi wami sisinokusi waqala ngo-12:30. Emini ngomgqibelo 12:30. tata. Nge-5 to 1 waphela. 5 to 1 waphela umgidi wami. Hayi tata ndihleki. 5 to 1 waphela. Tata ngumgidi. Umgidi lowo. Akushiyeke utata oyi-1. Phofu utata abadala yayingulona wayelikhankatha lam nalo wayendithambisa. Owayeshiyeke kuba naye ndandimfundela iBhayibhile ecaweni. So wayetsalwa yiloo nto. Because sisinokusi kwakukho ibhekile yomqombothi, igokoko lomqombothi elingazelanga. Umama phaya kuthi ke kucholwa itapile. Kukho ezo tapile ezixube nerice. Waphiwa i-chicken pieces ezaziyi-5 ngomnye umama owayezalana nayo. Yayingumgidi wami lowo. Kwaba kuphelile. Abantu ke sisinokusi sasinda kuba abantu kwakho imigidi ebhetere elokishini. So bakhawuleza baya kuyo. Ukuze ubone laa nto kuthiwa kukho ibhotile yoyala neza bhotile zotshisa amabhoma zange zibekho. Abantu babecebisa umama besithi kuye ikhona laa nto kuthiwa umkhwetha makavaswe ngoba umgidi uyabuphinda ube khona. Esithi umama noba ngumgidi lo noba ndithe mawungabikho awuzubakho nangoko because kuphelele apha. Wenziwa ke sisinokusi ingxaki yaba impahla yonxiba. Njengoba kunxitywa ngecawa nje ndanxiba ngolosithathu because umama kwakufanele okokuba afumane imali owayeyiboleke kumalume. Umalume weza nayo ngolosithathu lo mali. Yayokhululwa impahla ekhostini. Ihempe eyi-1, ijezi not ibhatyi. Ihempe eyi-1, ijezi nebhrukhwe nesihlangu not ibhatyi. No vest, no ntoni. Nothing. Lo hempe. Izihlangu tata. Zazikhona izihlangu. Ngekho zikawusi. Iskipa kuba kwakusithiwa nawe inxiba into yobukhwenkwe. Iskipa endandisinxibe phantsi kwehembe yayisiskipa sikamamam. Sinxibe phantsi kwehembe. Impahla lena ihembe sinembola mos. Ekhawuleza ibe nembola. Ndiyihlambe, ndiyikhame ngekawusi, ndiyilinde ukuze yome, ndiyi-ayine ukuze yome. Ngumama wami ke lowo. So unowuyazi ke kwaba uphelile ke lo mgidi ngolo hlobo.